We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Lalaking naghahalat sa prosesyon kan Biyernes Santo, gadan sa pananaksak. Dali! Dali! Kampo kan militar, pinaputukan kan tigtutubudang makawalang grupo. Asin, hanging footbridge pasiring sa Mount Masaraga, pigbukasan na sa mga turista. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marhay na hapon mga kapuso, unina ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatunin mga baretang mayong pikikilingan, mayo nin pigpoprotehiran. Live, halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Kate Dalovieres. Mga pasahero nagruso na sa mga terminal, pantalan asin aeropuerto sa Kabicolan, makaliis ang pag-obserbar kan Semana Santa. Asin para sa pinakahuring sitwasyon sa Bicol Central Station, makakaibanan ta live si Chris Novello. Chris? Kate, this is not a joke. Alagad tapos na ang bakasyon, tapos na din ang long weekend. Kung kaya baralikan na sa Metro Manila ang mga biyahero, makalinis ang Semana Santa. Nagpuunang magruso sa Bicol Central Station ang mga pasaherong pabalik sa Metro Manila makalinis ang pag-obserbar kan Semana Santa. An iba ka ini, nagbiyahe na kan weekend pa sana para sirto makakabalik tulo sa Manila. Gusto naming maaga kasi wala kaming naka-reserve na ticket. Para may pasok na kasi siya sa Monday, kaya nagbakasakali na kayong makasakay kami ng 8 o'clock. Antes pa ang Semana Santa, fully booked na ang Haros Gabos na bus companies para sa pig-antisipara na purulian kan mga biyahero pa Manila. Alagad pigsyerto man kan manhamento kan terminal asin bus companies na maakomodaran mga pasahero daon na ang mga chance passengers. Okay, ano to, walk-in kami, kaya may mga extra bus kami. Hindi ka bali 10 bus po yan maghapon. Ang fully booked namin ay 4 na bus lang. Yung 6 na bus namin, puro walk-in yan. Sa pantalanin ba sa kauruso naman ng mga paserong gikan sa San Pascual, mas bati asin pabalik sa Metro Manila. Mas dikit man ang mga beherong pasiring sa Burias Island kung ikukumpara sa mga hali sa lugar. Nakakalungkot ako kasi naiiwan na po yung magulang namin sa probinsya. Mientras tanto, manunutara naman ang pagdagsakan mga behero bagay sa iba pang pantalan sa Bicol Region. Uli ka ini mahigutan pigigibong pagpapantay kan mga otoridad para sa siguridad kan mga behero. Piglalao man naman kan manhamento kan lagi airport at mangruso kan mga pasahero. Nakaandaman da asin para digdi, alagad at angat ngunyan iyon naraot na baggage scanner sa departure area poon pa kan March 19. Kaya manual inspection ang pigigibong ngunyan kan Office of Transportation Security. Although pigmaintain man nga ni siya, kaya lang may kaedadan na. Kang 13 po nga ni, nag-agi pa siya sa maintenance. Tapos pag 19 na udto, iyo po ito may nang naiiling duman sa monitor. So, ngayon po ito duman sa manual inspection. Kate, susog sa management kan Bicol Central Station. So hapon may dispatch na 144 buses o katampad din 6,480 na pasaherong pasiring sa Metro Manila. Ngunyan alas 8 din banggi, piglalooman ng pag-arabutan kay itong may mga reservation ticket. May mga extra buses man para sa mga chance passenger. Aldaw nin Miyerkules, pwedeng magbalik na subuot sa normal na sitwasyon digdi sa Bicol Central Station. Kate? Alright, Jos Mabalos, Chris. Pag-obserbar kan Semana Santa sa Naga City, naging matuninong asin solemne sigun sa PNP. Pira sa mga mayor na pangyayari asin aktibidad kan Semana Santa, balikan ta sa report ni Jessica Calino. Sa ibong kan mainit na panahon, dai ininagin ulang para dai ipadagos kan dagmang mga deboto an sa indang paglakaw pasiring sa kapilya kan Amang Nazareno sa Barangay Santa Salud, Calabanga, Camarines Sur.
taon na ng tradisyon ang Alay Lakad na nagsisirbing penitensya asin panata kan mga deboto. Sa paglakaw nin kilo-kilometro, daranindaan mga pangajikan pagpapasalamat, kahagadan asin giya para sa padagos na pagtahak kan napili nindang buhay. Puon kan magluwas kami haling hospital kan si aki ko, panata ko na ini. Habang kaya ko pang maglakaw, malakaw ako. Digdiyo po ako nagparabalik-balik kang may tigahagad po ako sa iyang sarong paybor. Din tinapo yun sa ko one take lang po. Ano po ang dinadaraman ng pag-aalay lang? Para po maabot ko naman po ang sarap pa pong gusto kong maging ganap po sa sakuyang ano. Maging uniform personnel po. Igwaman ni nag-opresir nin libreng tubig asin pagkakan para sa mga naglalakaw na deboto. Arog kan ibang religious activities tuyong Semana Santa. Inabangan man kan mga tao ang street passion play kan Our Lady of Peña Francia Parish Youth Ministry sa Naga City na ginibo kan Biyernes Santo. Maugma po na makasalig kay sa passion play na ini. Akong sa'yo, si Kristo po talaga makahay as in tinatabangan kita sa araw-araw. Makulang po ngunya na Semana Santa. Pon sa paglaog ni Kristo sa Jerusalem, Last Supper, hasta sa pagpako sa iya sa krus, tampok sa Passion Play. Pagkatapos mismo kan play, saka naman pinunan ang 7 palabras sa mga simbahan. Pag-abot kan Domingo nin pagkabuhay, ang pagtunto naman ang pig-abangan kan publiko sa Naga Metropolitan Cathedral, pasado alas 4:30 kan puunan ini, asin arog kan piglalaoman, pirang mga kaakian ang naging parte kan Easter Angels. Makalihis ang pagtuntun, pigsunod digdi ang misa sa Quadricentennial Ark na pinanginotan ni Archbishop Rolando Tria Tirona. Sa ikapitong tataramon, muling tataramon, itinuntunod niya sa Ama ang kanyang Espiritu para mamatayan ang kapulang pagkamon ng Diyos. And that is the message of Easter. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Kasabay kan magkakasunod na religious activities, sigon sa Naga City Police Office, generally peaceful ang bilog na pag-obserbar kan Semana Santa, ngunya na taon. Generally peaceful po tayo. Actually, walang mga nangyaring ibang incident, lalo sa focus crimes. Reckless imprudence, apat lang po yun na nangyari and more on aksidente. Na okay naman po lahat at solved naman yun. Meron namang isang pinapalo pa. Kaibanan si Carlo Abunita, si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Lalaking nag-abang sa prosesyon kan Biyernes Santo sa Talisay Camarines Norte gadan sa pananaksak. Saro sa mga sospek na imbelto sa kariribukan, nagsuko na sa pulisya. Ang detalye sa report ni Jessica Kalinog. Haros kakaagi pasanakan prosesyon kan Biyernes Santo sa barangay poblasyon Talisay Camarines Norte kan mangyari ang nasambitan ng komosyon sa pagultanan kan duwang grupo. Napuli ini sa pananaksak kun sa insaro katao ang gadan mantang tulo an irido. Sa report kan PNP, nagkaigwanin iriwal sa pagultanan kan duwang grupo makalihi subot pagtripan kan mga sospek an mga biktima na napuli sa pananaksak. Nagsapo nin lugad sa manlain-lain na partikan lawas ang apat na lalaking biktima na tulos man na idinalagan sa ospital. Alagad saro sa mga inian binawian nin buhay. Sigun sa ama kan 22 anyos na nagadan, madalan man sa nakutaanaan sa iyang aki nin penitensya, kaibanan ang mga pinsan kaini kan mangyari ang insidente. Aking pong hinihing ang katarong sa penitensya, anak na si Raymar Limaw, sana po at tulungan po ninyo ako. Mabigyan ng ustisya ang aking anak. Sarong testigo man ang nagdulok sa mga otoridad para marikas na masusog ang mga sospek na nasa likod ka nasambitan ng krimen. Mag-awat ang sana ko para matigil yung kamusyon nila. Kaya lang ang nangyari na may nagsuntok agad sa akin, may nagsipa sa akin, kaya medyo mahulog ako dun sa imbornal doon. And then, hinila ako ng mga nung tita ko sa nung kapitbahay na para nakalis na ako doon. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad. Saro sa mga tulong sospek ang nagsuko na, mantang pigahana pa ang duwang kaibanan kaini. Sa ngayon po ay nananawagan tayo sa ating mga kababayan, sa mga kapamilya, kaibigan, kakilala ng mga suspects na involved sa pananaksak sa bayan ng Talisay
na kung kayo po ay may kinalaman, may impormasyon sa kinaroroonan ng mga suspects natin sa pangyari, ay mangyari po sana na ibigay alam ito sa Talisay Municipal Police Station. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Kasabay kan April Fool's Day, ngunya na aldaw, nagpagirumdum ang Department of Health, nalikayan nagibuhong suba ang pirang mga sensitibong bagay, siring kan physical or mental conditions, pati naan kagadanan. Sigun sa DOH, obheto kaini na malikayan na magkrear nin takot asin paghandal sa publiko. Dagdag pa kanahensya kadakul nin pwedeng maging paagi, tanganing magugma asin dapat na ikonsiderar ang magiging epekto kaini sa sarong tao. Sir, ano ang entry mo ngunya na April Fools? Walang jowa. Sir, ano ang April Fools entry mo? Hindi po kaya ko, sir, totoo man loko, sir. Ano kaya, sir, dahil may yan sa mong mga lalaki, mga criminology, mayroon sa mong mga April Fools na yan, ha? May mga loyal kami, handsome and faithful. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Napatos nin takot ang nagkapirang residente sa banwaan nin San Fernando, Camarines Sur, huli sa nadangog nindang sunod-sunod na putok nin Badil kan Sabado de Gloria nin Bangi. Duwa pang magkasuhay na insidente nin encuentro nangyari sa probinsya nin Albay. Si Jessica Kalinog para sa detalye. Minalubog pasanan aldaw kan Sabado de Gloria, Marso 30. Nabulabog nin sunod-sunod na putok nin Badil ang mga residente kan Barangay Kalaskagas, San Fernando, Camarines Sur. Dali! Dali! Ang mga nagkakawat nin basketball sa covered court kan barangay asin mga nagdadalan na padalagan sa pinakaharaning harong na sa indang matataguan sa takot na tamaan nin bala. Sinda nanay Merly, dali-dali subot na nagpasiring sa iraram na porsyon kan sa indang harong, kan madangog ang pagpapaputok. Bako man subot ining primerong beses na nangyari ang siring na insidente. Sana, mura naman doon, grabe ng ano ni ka, nervyosan. Pag nakakadangog nga namin, ano lang digi sa atok, may nag... kinakabakabahan na nga ni kami. Sigun ki Kapitan Elmer Olit Okit, Hulyo 2023, kan enot na mabulabog ang sa indang barangay, kan siring na pagpapaputok nin Badil. Nasundan kan Pebrero 2024, asin kan Marso 30 ang ikatulo. Sa saindang paghuna, mga makawalang grupo ang may kagibo kaini, asin ang punteriya, ang kampo kan militar sa Balyong Tinampo. Kaya napiritan man na magpaputok pabalik ang mga soldado na naglawig din haros 20 minutos. Maray yung speed pistol kan si mga kalaban. Kapag kasubago kaibanan ako pag bisita kan si, pagkuhana kan si mga kapsula kang mga army, kaibanan na ako pagkuha sa bago. Harayo sa inda, mga siguro, mga ano siya, mga 150 meters ang distansya. Mayo maning tinamaan o nakulugan sa mga residente asin sa mga soldado, pigaaram paman sa lado kan ibong na grupo. Sa San Vicente Jovellar Albay, nagkaigwamanin engkwentro ang soldados asin kapulisan sa nasa 20 miyembro kan makawalang grupo kan Marso 28. Naghaloy nin haro sarong oras ang riribayanin putok nin Badil. Narecover kan mga otoridad ang mga kagamitan, mga badil, magasin asin iba pang ginamit sa pampasabog. Napasakamot man kan mga otoridad ang sarong halangkaw na leader kan rebeldeng grupo sa ginibong follow-up operation sa Barangay Matanglad, Pio Duran, Albay. Nakuha sa residensya kaini ang mga materyales sa pagibunin improvised explosive device asin iba pang kagamitan. Padagos man napigsususog ang mga nakadulag na kaibanan kaini. Kaibanan si Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Maabot sa 75 aksidente sa Tinampo na ikurit sa probinsya ng Camarines Sur durante kan Semana Santa. Kadaklan sa mga naitalang aksidente, konsideradong self-accident, kung sa inapat na persona ang binawian nin buhay. May report si Chris Novello. Kadanan sarong babae mantang apat ang lugadana sakay kan sedan na ini makalis maka head on collision ang sarong pampasaherong bus na pasiring sa Metro Manila sa Barangay San Isidro Pamplona Camarines Sur pasado alas 4 ng hapon kasuod ma
Bigtutubunan nakainuman driver consideran kan mangyari ang aksidente. Sigun sa PNP, inina ani katresing vehicular accident na nairistro ka nakaagisan ng Simana Santa. Sa datos kan kamari ni Sur Police Provincial Office, nagpakol sa 75 na vehicular accidents ang nairistro sa kabilugang Simana Santa. Mas hababa man ini sa 103 na aksidente kan nakaaging taon. Sa mga aksidente ning ini, 26 ang mga nairidumantang, 4 ang binawian in buhay. Nangingenot man ang self-accident sa mga kaos sa kanaksidente sa Tinampo. Sir, yung mga malalayo or yung long drive yung pinaka siguro dahil sa sobrang pagod niya po, sir. And yung reminder lang naman natin talaga sa mga motorista is kung talagang medyo, yun nga, pagod, dapat po bumilib na muna and then magpahinga para maka-renew ng bagong lakas, para makapag-drive, para maiwasan nga po yung mga ganitong klase ng mga aksidente. Sa Vincennes, Camarines Norte, saruan kadan mantang duwaan lugadan sa banggaan kan duwang motorsiklo sa National Highway sa Barangay Santo Domingo. Pabalyo na kuta na nintinampo ang sarong motorsiklo. Kan mabudalan ini kan saro pang motorsiklo na pasiring sa banwaan ng Daet. Tulos man ay dinalagan sa ospital ang mga biktima. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang investigasyon kan motoridad sa nasabing insidente. Kay baran si Gerald Gandia, asin Jovel Ubiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Tulong baruton, nagkaaberya sa magkakasuhay na lugar sa Catanduanes, asing Camarines Norte. Mga sakay kay ni, maswerteng na isalbar. May report si Rosie Nieva. Narescue kan mga otoridad ang tulo katao na lunad kan naglubog na baruto sa kadagatang sakop kan Panganiban Catanduanes aga kan Marso 28. Sigun sa MDRRMO Panganiban, pasiring sa Tarahid Mini Wharf, ang baroto kan maraotan cooling system kan makina asin nagtama sa gilid na parte kan bangka na naging rason para malaog ininin tubig. Tulos man na nagresponde ang mga otoridad asin naisalbar ang mga sakay kaini. Sa Banuan kan Pandan Catanduanes, apat na persona man ang narescue kan mga otoridad makalis maglubog ang piglulunadang baroto sa kadagatang sakop kan lugar kan Marso 30. Tulos man na na-rescue kan MDRRMO asin PCG ang mga ini asin nadara sa baybayon. Sa Mercedes Camarines Norte, duwang parasira ang na-rescue makalis marautanin baroto mantang nasa tahaw kan kadagatan. Sigun sa report, Marso 28 kan maglawod ang mga parasira alagad pag-abot sa tahaw kan kadagatan. Napalsok ang makina kan baroto rason para magpataw-pataw ang lunadang pandagat hasta sa napadpad sa parte kan Vincennes. Nahiling subot ini kan kapo mga parasira na tulos man na tinabangan. Sarong speedboat ang napadpad sa baybayon kan Barangay Agit-It, Vincennes, Camarines Norte. Iguapang gamit sa laukan baroto alagad mayo ni mga taong lunad. Nagpapadagos pa ang investigasyon sa insidente. Mientras tanto sa datos kan kapulisan, nagpakol sa apat na insidente nin pagkalamos ang nairehistro sa bilog na Simana Santa. Kabali digdi ang nangyari sa Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, asin Albay. Inisuro si Nieva, Balitang Bicolandia. Ma'am, ngayong April Fools, ano ang entry mo? Ngayong April Fools po, may jowa na ako. Barato na ang bagas. Sarang ko niyo na April Fools, ano ang entry mo? Extended yung bakasyon. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Kasabay kan pag-obserbar kan Semana Santa ang pagruso man kan mga turista sa man ibaybang pasyaran sa Kabicolan. Pira sa mga ini, dinayo ang White Sand Beach kan Calagua sa Camarines Norte. Si Jessica Kalinog para sa detalye. Day na daakaya kan magbabarkadang inian init kan panahon. Kaya day na sindang pagduwa-duwa pang nagpasiring sa Eco Park na ini sa sityo Tawang Barangay Fabrika Calabanga Camarines Sur. Enjoy po, malipot ang tubig tama-tama sa mainit na panahon. Yan, minsan budol fight, hindi na din nagigiribo yan. Minsan ang iba, hindi na tigukuro si gulayon, may inyog na dyan. Igwamanin ATV ride na ino-offer sa Eco Park. Pero mahali pa sa Barangay Bigaas kung sa impigigibo ang orientation as in training antes magsabak sa one-hour nature trip sa may pamitisan kan Mount Isarog. ATV is a very nice vehicle to promote and access with speed yung mga lugar diyo sa Calabanga, sa palibot kan Isarog. Sa siyudad ni Naga, saruman sa naging destinasyon kan mga tao ang St. Padre Pio Green Valley sa Barangay Panikwason.
Malipot asin presko ang tubig, nagikan sa Mount Isarog. Asin perfect man para sa picnic kan bilog na barkada asin pamilya. Actually po, this is our first time po dito. At saka naging first time, naka-experience na po kayo sa Kebayan. Sabi na po, magayon ng tubig, malipot, refreshing po. Apuera kaini, Iguaman in Perfect para sa hashtag One With Nature trip mo sa Barangay Carolina. As a first timer po, okay man siya and di ko in-expect na sobrang lipot pa lang kang tubig digdi as in. Tiglalaoman na mapadagos na ang siring kadakol ng mga makararigos digdi hasta sa masunod na bulan. Sa probinsya nin Camarines Norte, kasabay kan Semana Santa, rinibong mga turista man ang nagruso sa manlain-lain na tourist destination sa probinsya. Kabali na digdi ang Calaguas Group of Islands sa Vinsons asin Bagasbas Beach sa Daet. Maraming paghahanda tayo pong ginagawa dyan. Una yung pagdapat masiguro na may mga lisensya ang nagbi-business dyan. Ang business establishments like accommodation, ang tour operators, ang mga bangka operators. Yes po, basta sa aking paglilibot, lahat na po sila ay compliant. Mahigot man ang piglatag na seguridad sa nasambitan ng mga lugar, nganing masyertong salbado sa anumang aksidente ang mga turista. Kaibanan si Carlo Abunita, sin Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, maarasas na panahon pa man giraray ang mamamatean sa dakulang parte kang nasyon. Sigun sa pag-asa nakakaapektar sa nasyon, ang Ridge of High Pressure Area o HPA sa eastern sections kan northern o central Luzon. Sa siring na kondisyon, mas dikit na panganuron ang nabibilog kaya mas salit ang tsansa nin uran asin mas mainit ang panahon. Day man pigahale ang tsansa nin localized thunderstorms. Sigun sa Metro Weather, pirang parte kan Camarines Norte ang makakamate nin maluyang pag-uuran, ngunya na hapon mantang magayon man ang panahon sa natatadang parte kan Bicol Region. Posible man ang uran sa iba pang parte kan nasyon, kaya ipreparar po pirmi ang sa indong mga payo. Mate na ang epekto kan labing init kan panahon sa supply kan tubig sa Banwaan kan Pulanggi sa Albay. May mga lugar kaya sa Banwaan na nakakamati na nin maluya hasta mayong supply nin tubig. Ang kakulangan sa supply nin tubig resulta subuot kan pagbaba kan water level sa water sources kan Banwaan. Sa ngunyan, apat na barangay na ang apektado kan siring na problema. Huli kay ni padagos ang pag-deliver nin tubig kan lokal na gobyerno sa mga apektadong lugar sa paagikan sa indang water lorry. Mantang ang BFP, may pagrasyon man nin tubig na magagamit ko mo pang karigos, pang hugas, asin panlinig sa haro. Ginawa po natin ang schedule every week. Alternate lang po sila. We have 3 vehicles na nagbibigay po ng water rationing. Unang-una po, may maliit kaming water lorry. Mga kapuso, liwat na magkakaiguanin paghiro sa presyo kan mga produktong petrolyo sa aga Abril 2. Sa abiso kan oil companies, posibleng magpautob nin 50 centavos hasta 70 centavos na paghuro sa kada litro kan diesel. Mantang 1 peso hasta 1 peso and 20 centavos naman ang huro sa kada litro kan kerosene. Alagad ang presyo kan gasolina, lauman na malangkaw nin 40 centavos hasta 60 centavos kada litro. Ang nasambitan ng panibagong paghiro sa presyo, may koneksyon sa manlain-lain na issue sa ibang nasyon na nakakaapektar sa produksyon asin transaksyon kan mga produktong petrolyo. Hanging footbridge sa Ligao City na mas makakatabang para sa mga turista na planong magbisita sa Mount Masaraga, pigbukasan na. Pasyarantayan sa istorya ni Don Jimenez. Formal nang pigbukasan sa publiko ang hanging footbridge sa Barangay Amtik sa siyudad ni Ligao. Ang nasambitan ng tulay, dakulang tabang sa mga turista na mawot na ma-explore ang breathtaking scenes kan Mount Masaraga. Sa paagi kaya kan ginibong tulay, mas magiging madali asin marikas na ang pagsakat sa bulod. Apwera sa accessibility, prioridad man kan lokal na gobyerno ang safety kan mga turista. Of course, safety is the major concern. Of course, that is the first objective always, to make it safe, but also at the same time, to make it accessible.
Ikinaugmaman ini kan Department of Environment and Natural Resources Office tanganing mas mahiling asin mas maapresyar kan mga tao ang gayon kan kakalibutan. Alagad pagirumdum sa nakan opisina, magin responsable sa pag-aapunin mga basura tanganing mamantinir ang kalinigan sa lugar. Very strict tayo dyan sa pag-ano ng basura. In fact, we are encouraging sana na magdala lang sila ng tumbler eh. We do not encourage na magdala sila ng plastic kasi it's more likely pag nandun ka na sa bundok ay may tendency ka na iwanan mo yung mga plastic na. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Padagos ngunyan ang kampanya kan Provincial Social Welfare and Development Office kan Camarines Norte dapit sa Safe Space Act o Bawal Bastos Law. Maut kaya kan opisina katuwang ang PNP asin iba pang grupo na mas masabutan kan publiko, urug na kan mga kababaihan asin mga kaakian ang sa indang diretsos. Pangapudan man kan PSWDO sa mga magurang na bantayan ang mga kaakian urug na sa paggamit kan social media. Obheto kaini na mairayo ang hovenes sa kriminalidad na nangyayari sa paagi kan man lain-lain na social media platforms. Hindi lang po kasi naka-specific yung bawal bastos sa isang work sa isang area eh. Kasi pwede siyang mag-adapt pati sa kalsada, pwede siyang mag-adapt kahit sa terminal ng jeep, sa terminal ng tricycle. Sampulong participating schools nag-aandam na para sa liwat nindang paghampangan sa NCAA Season 99 Indoor Volleyball Tournament. Sa indang preparasyon, si Iripunta sa report ni Rosie Nieva. Sa maabot na Domingo, maharampangan giraray sa volleyball court ang mga matitibay na student athletes para sa NCAA Season 99 Indoor Volleyball Tournament. Kaya naman, puspuso na ang preparasyon kan sampulong participating schools. Arual daw naman ang training kan mga grupo, asin para sa back-to-back champions Benilde Lady Blazers, tripit man ang piglalaoman sa Season 99. Alaga na idapat subuot maging kampante. Kuha po namin yung dalawang seasons, pero of course, kailangan pa rin po namin i-challenge yung sarili namin and maging aware pa din para sa bagong goal for this season. Actually, lahat naman po ng teams is nag-prepare for this coming season, like us din po, na we really, like we all want to be at the top naman. So, syempre, lahat naman po ng teams, syempre, like, diba, kailangan din ng hard work, lahat naman. Naglalaoman ang Arellano Lady Chiefs na nakuha ang three-peat kan Season 92 hasta 94 alaga na inakalaog sa final sa Season 98 na makabawi ngunya na Season 99 dawa kadakol na baguhan sa saintang mga player. Una ko lang kakaibang players yung makikita nyo. Pangalawa, medyo mas palaban yung team ngayon. Yung problem namin last year about sa passing, sa libero, nakakuha ko na medyo kalidad na libero ngayon. Sinasabi ko sa kanila na hindi lang kayo yung naglalaro. May kasama kayo, madami tayo. So huwag niyong ilagay sa sarili niyo yung bigat, yung pressure. Lagi niyong isipin na team tayo, hindi lang kayong mag-isa. Ready na ang Lady Blazers as in Lady Chiefs para sa Season 99 Indoor Volleyball Tournament. Pirang turog na sana, bakbaka na sa volleyball court. Abangan ng NCAA Season 99 Indoor Volleyball Tournament sa maabot na Domingo, Abril 7, live sa GTV, alas 12 ninudto. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Madadalan ang episode niya ini as iniba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, as iniklik ang subscribe button para sa pinakamaiinit na bareta hali sa man iba-ibang rehiyon. Mabalos sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, Local News Matters. Asin yan, ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako si Kate Dalovieres, kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Bilog na pwersa para sa mas dakulang misyon asin mas mahiwas na pagserbi sa nasyon.